Swkango saklaijak tongmani hai kheno cha salo 17 Pekuajala Jamani Joynagar Block Committee ni TWF ni luajijakma bai Khumulwngni Nuai Auditorium Hall nogo palaijakha TWF ni Philba Foundation Day. Manjakha MDC Gita Debbarmano khobwi TWF ni kubun adongrok. Hasteni juda juda thaio no Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni Foundation Day palaijakha. Aswkni kotor panda palaijakha Khumulwngni Nuai Auditorium o. Pandani puilano chati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo risa kanrwui lamjak sogwi naharjakha pandao manjaknai narwairokno. Manjakha MDC Gita Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma, ex CEM Buddha Kumar Debbarma, ex EM Chandra Uday Rupini, ex EM Ramani Debbarma, TWF Central Committee ni Vice President Kajal Rupini. Abo hai kheno manjakha bodolni kubun adongrok. Asalni pandano twiwi kok sanani thangwi MDC Gita Debbarma sakha, chasalo TWF ni Philba Foundation Day no rwgwi kainwichi BC 17 Pekuajala Jonmen Joynagar Block Committee TWF ni luajijakma bai Khumulwngni Nuai Auditorium Hall o palaijakha TWF ni Philba Foundation Day. Tini chini TWF achukni fifth Foundation Day, 6 tarik June. Hingke obo chwng tini 17 Pekuajala Jonmo Joynagar ni wngwi chwng o jaga Nuai Auditorium Hall o obono tini celebrate khlainani thangwi tongo. Chini bisingo tini borom gwnang MLA, borom gwnang Biswajit Koloi phai sokphaijak. Tei otro elakani chini former EM rok phai sokphaijak, befitting manner o chwng program khlaiwi thang tongo. Chini TWF ni president bo tongo. Kaham khlaiwi naithok khlai chwng tini khlainani bagwi chaitolai tongo. Obo khe bo jaga biyang biyang area ni phai o tini? O jaga chini motamuti 17 Pekuajala Jonmo Joynagar o 20 ta BC tongo. Hingke 20 ta BC ni bisingo nini Golaghati, 17 Golaghati bo khopjago, ayang ni bo sokphai o jaga. Hingke nini Khoyerpur ni bo tongo, 12 Takarjala ni tongo. Abo hai khlaiwi charta assembly constituency ni kisa kisa khe naharjagwi 20 ta BC, obo hwnkhe 17 Pekuajala TTAADC ni constituency, obo ni no obo tini celebrate khlaijak. Tini nograi to chini kwbangma guest phainani kok. Hingke tabuk at present sokphaikha chini borom gwnang MLA, 12 Takarjala ni chini borom gwnang Biswajit Koloi, honorable MLA bo sokphaijak. Hingke twrwk twrwk bwrwi rok bo jotono phai tongo. Abono karwi chini TF ni protinidhi rok phai sokphaijak, tarpore nini TWF ni protinidhi rok phai sokphaijak, prai almost 70-80% guest rok chini phai sokphaikha. Just tabukno chwng bisingo habwi chini program bo chengnai. Tini ang belai kheno kha kaham yapharo jotono, chini sara Tripura ni chini joto TWF rokno chini bubagrano khulumung yapharmani bisingtwi borokno bo ang belai kheno kha kaham yapharo. Tei chini jara Tipra Motha wng tongnai, chwng khe three in one asole. Jara Tipra Motha, TWF, YTF joto tongnai rokno tini ni salo belai kheno ang kha kaham tei chobani chibai yapharo. Bwskang salo chwng teibo thansa khlaiwi agogwi thanglainai, chini je manthai sokthai rokni bagwi je movement khlaiwi tongmani abono manya sak chwng o jaga saktharwi samung khlainai, Maharajano logi rwnai, thansa khe tonglainai. Obono ang message rwna muchungo. Khatung tongthokni bisingtwi hasteni juda juda thaio no palaijakha a salo TWF ni Foundation Day. Abo hai kheno dal bidal samung humung bo naharjakha TWF bodolni bwkhaktwi. Khumulwngni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.